Buenas tardes, señorita. Buenas tardes. Le voy a hacer las 3 expulsaciones de su cuerpo de tal manera que le quito que se expulsa de manera recta. ¿Sí? Le voy a hacer primero la de cardíaco, ¿ok? Va a hacer las expulsaciones. Ok, otra vez finales. Se ponen en costado. Baja la mano para allá. Vamos a empezar con la pulmonar. De esta manera le pido que el intestino y relajamos un poco. Se descubre el tórax. Y sería todo para... ¿Sí? Igual hacen mis indicaciones, ¿ok? Empezamos con el cuello, levanta tu cabeza. Que respire normal. Derecha. Manos hacia arriba. Toma y se puede. Respira. No se va a hacer. Listo. Y por último, te acuestas sin cubrirte la... Así. Te acuestas para hacerle la abdominal, ¿ok? Manos hacia abajo.
listo. Se cubre y ahorita enseguida le traigo bueno, no, su diagnóstico cardíaco está excelente. Al momento de respirar está latiendo su corazón pues, como debe de ser. No cuenta con ninguna enfermedad cardíaca, pues no sí. En la pulmonar hay que checar nada más porque al momento de respirar muy rápido, agitar, tener una exposición, pues se le da totalmente la respiración, muchísimo. Y en la abdominal, todo muy bien, tanto en pubis, trompa de falopio, ovario, abdomen, igual para mejor chequeo, le ofrezco que te haga un examen ginecológico y venga a revisión. Tu examen de revisión física está totalmente bien. Igual, pues ya sería todo por mi parte. Pase a cambiarse y ¿ok? Gracias.